Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriuk-riuk baca kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu tiang yaq sampean ojok pelungguh sami atas nama Majelis An-Nur, tiang ucapan ribuan terima kasih tipaq pelungguh sami saq sampun betulung eleq majelis saq taoq tezikir niki, baik pelungguh sami saq betulung kadu doe, pelungguh sami saq betulung kadu pendapat, pelungguh sami saq betulung kadu tenage, maupun pelungguh sami saq betulung kadu harte. Tiang atas nama Majelis An-Nur niki ucapan ribuan terima kasih tipaq pelungguh sami. Nah, mangkin lamun jaq berindang secara daleman, napi pun bentuk pertolongan pelungguh tiang, napi pun isiq yaq betulung, baik nike eleq pembangunan masjid, pembangunan musola, pembangunan madrasah, pembangunan-pembangunan saq taoq tengaji dait saq taoq tezikir. Secara hakikat nike pelungguh tiang nike tetulung diriq. Maraq ruen, maraq idap, pelungguh tiang niki saq bebantu eleq pembangunan-pembangunan nike. Maraq misal pembangunan masjid, musola, madrasah, kance taoq-taoq saq tetaoq ngaji maupun zikir. Hakikat nike pelungguh tiang nike laloq tetulung diriq, nggih. Sengaq napi saq pelungguh tiang sugulan eleq pembangunan-pembangunan nike, baik nike doe, betulung tekadu doe, betulung tekadu ilmu atau pendapat, betulung tekadu tenage, betulung tekadu harte, selapuq nike ie wah saq pelungguh tiang yaq dait sesampun pelungguh tiang niki meninggal dunie. Nah, jari hakikat saq betulung-tulung nike, pelungguh tiang niki nike laloq tetulung diriq sebenerne, nggih. Nike laloq tetulung diriq. Mawinan nike karena eleq gubuk pelungguh tiang niki, alhamdulillah, tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala lueq pembangunan, nggih. Busilaq tengiring beriuk-riuk tulung diriq eleq pembangunan-pembangunan nike. Baik nike yaq tekadu belung jage misal enggaq tekican tebedoe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bedoe tenage, bedoe tebelung, tengiring beriuk-riuk tulung diriq isiq belung niki. Sengaq napi saq pelungguh tiang sampun sugulan eleq pembangunan-pembangunan nike, terutame nike timaq saq teparan aran tenage atau belung nike, nikelah saq pelungguh tiang yaq dait. Nah, ie pun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'anul Karim, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadna asfala safilin, illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun." Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ciptaan manusia nike dalem bentuk saq paling bagus, dalem bentuk saq paling solah. Kemudian tetulakang malik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok taoq saq paling rendah. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Nah, kecuali saq ndeq yaq tehineang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndeq yaq tetulakang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok taoq saq paling rendah nike adalah pelungguh tetiang saq beriman. Pelungguh tetiang saq nyadu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian beramal soleh. Nah, saq betulung pelungguh tetiang leq pembangunan-pembangunan saq araq leq gubuk pelungguh tetiang niki, baik niki saq kadu balung, kadu doe, kadu pendapat, maupun kadu harte, nike selapuq adalah bentuk amal soleh. Nah, saq jari lahiran amal soleh nike adalah iman, keyakinan, kepercayaan pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikelah saq falahum ajrun ghairu mamnun. Nah, nike saq terus-menerus yaq mengalir ojok pelungguh tetiang niki balesan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun pelungguh tetiang niki sampun meninggal dunia. Terus yaq tealiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok kubur pelungguh tetiang niki, balesan-balesan nike langan napi saq pelungguh tetiang sampun perbuat nike. Contoh leq deriki misal, pelungguh tetiang sampun tebetulung isiq balung, isiq tenage, isiq harte. Nah, pelungguh tetiang meninggal dunia, temate. Tetep yaq ngalir ojok kubur pelungguh tetiang niki amal saleh saq sampun pelungguh tetiang perbuat leq taoq saq niki, sengaq taoq niki ie tekadu ngaji, tekadu zikir. Nikelah makne langan falahum ajrun ghairu mamnun. Ndeq napaq yaq gen putus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih kegiatan saq setiap malam Selase leq taoq saq niki. Setiap malam Selase, pelungguh tetiang hadir ojok taoq saq niki. Burisan dateng ajal pelungguh tetiang, mate pelungguh tetiang, engkah tenoq dateng setiap malam Selase secare bentuk jasad maraq entan saq niki, laguq kelebihan nike ie tetep yaq dateng ojok kubur pelungguh tetiang, walaupun pelungguh tetiang ndeq mauq hadir. Napi sebab? Sengaq andin yaq masih idup kan yaq tetep dateng. Nikelah sebab mboq ie tetep ngalir ojok kubur pelungguh tetiang dengan kelebihan-kelebihan amal soleh atau kebagusan-kebagusan saq pelungguh tetiang gaweq niki. Nah, mawinan nikelah naye buat pemilih periri niat, nggih. Ketetepan eleq niat niki yaq gaweq pegawean-pegawean saq solah, walaupun ndeq bau isiq tegaweq pegawean-pegawean niki, laguq sampun teberniat yaq gaweq, maka yaq ngalir nike kelebihan fadilah nuju pelungguh tetiang saq sampun berniat nike. Nah, niki isiq molah agame pelungguh tetiang, agame Islam niki. Buq sampunan bae yaq putus niat. Sengaq eleq surge pelungguh tetiang niki yaq teketel. Ndeq mungkin yaq ndot selame-lame eleq dalem surge lamun teindeng ruen amal eleq dunie niki araq sekediq pun tebet umur. Araq semenaq tenoq beramal pun tebet umur. Laguq napi isiq teketel, isiq tebetah, isiq tegoleq ke surge nike? Napi isiq selame-lame ke surge nike? Niat nike. Sengaq andin teketel idup selame-lame insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep yaq gaweq pegawean solah nike. Nah, niat nike lah, ye buq teketel, buq tengoneq eleq dalem surge, karena napi bile pelungguh tetiang yaq tekican terus-menerus idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq dapaq yaq mentelah yaq gaweq pegawean-pegawean solah nike. Maraq nike masih dengan-dengan kafir buq kekel eleq dalem nerake. Padahal idup maraq semenaq eleq dunie niki. Laguq kembeq selame-lame eleq dalem nerake, Sengaq sekiranya ia kekican idup selama-lama leq dunia niki, selama-lama ia jari dengan kafir. Selama-lama ia gawe pegawean-pegawean dosa, pegawean-pegawean saq ndeq tekanggoang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikelah jari penyebab kekel tu neraka. Mawinan nike, Bapak Ibu jamaah An-Nur, Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tengiring terus menerus. Araqan leq ate angen pelungguh detiang niki niat saq terus menerus ia mele gawe pegawean-pegawean solah. Ndaq bae ia bin terlintas ia araq leq ate angen pelungguh detiang niki ia mele gawe pegawean-pegawean saq dengi. Ndaq-ndaq leq nike saq berniat berangen ia gawe pegawean saq dengi nike bukan tengajal. Kebet umur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq berembe ia tejari. Lebih-lebih leq bulan saq mangkin niki adalah bulan Maulid. Bulan taoq tebijeang Nabi pelungguh detiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silaq tetingetang amal ibadah leq bulan saq niki, lueqan tan pelungguh detiang niki amalan selawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bagi pelungguh detiang, pelungguh sami saq tekican kelebihan rezeki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq leq bulan Maulid niki, ie taoq idupan saq teparan aran silaturahim, nggih, silaturahmi. Kepite mbe taoq keluarge, mbe taoq sahabat, tekumpulan, buat besedekah. Tejalani perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai-sai saq tetu-tetu nyadu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait nyadu percaye ojok jelo akhirat, "Falyukrim dhaifahu," pade pemuliaq temui. Nah, niki saq pemuliaq temui nike adalah merupakan salah sopoq perintah Allah, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagi pelungguh sami saq tekican kelebihan rezeki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki kesempatan pelungguh sami, yaq pemuliaq temui pelungguh sami melalui Maulid niki. Nah, ie taoq pelungguh sami, pelungguh detiang jalani silaturahim. Silaturahim niki pun salah sopoq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Itsnani la yanzurullah yaumal qiyamah, jarus su' wa qati'ur rahim." Due eraq saq ndeq napaq ie teperhatian isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jelo kiamat. Due kelompok ndeq napaq ie teperhatian isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jelo kiamat. Artin saq due kelompok nike ie tame nerake. Pertame, tetangge saq kance bareng begobok saq jahat, jahil ate angen. Ndeq uwah kenaq entan ndeq solah, entan berate, ndeq beter. Nah, saq kedue, saq putusan tali silaturahim. Nah, buq melalui Maulid niki, ie kesempatan pelungguh detiang niki, ie sambung tali silaturahim niki. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh detiang niki kelebihan rezeki, sehingge niki lah kesempatan pelungguh detiang niki yaq jalani pesuruq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq jalin silaturahim, mbe taoq keluarge, mbe taoq sahabat, silaq te beriuk-riuk kumpul leq waktu saq Maulid nike. Sengaq luar biase hikmah saq Maulid nike. Empat manusie saq paling berjase leq saat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike, nggih. Saq pertame, Sayyidina Abdullah, bawik siq beliau. Saq kedue, Sayyidah Aminah, umi atau ibu siq beliau. Nah, ketelun, Thaibah, tukang susuan beliau. Saq keempat, Halimah, Halimatus Sa'diyah. Nah, napi makne saq empat nike? Saq pertame, saq paling berjase leq kelahiran beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike adalah Sayyidina Abdullah. Abdullah nike ie simbol langan tauhid. Abdullah nike artin hamba Allah. Ie simbol langan tauhid, langan kalimah la ilaha illallah. Selalu gantung segale sesuatu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu berharap ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. bedoen sopoq keyakinan saq mantep bahwa ndeq naraq saq mampu yaq ican kemudaratan melainkan Allah, ndeq naraq saq mampu kuase yaq ican kemanfaatan kecuali Allah. Nah, nikilah makne tauhid secare umum, ye simbol langan mamiq beliau Abdullah. 13 taun ngajahan isiq Nabi sallallahu alaihi wasallam leq bumi Mekah, sendeqman pindah ojok bumi Madinah, masalah tauhid nike. La ilaha illallah. Ndeq naraq saq kuase mampu yaq ben kemanfaatan leq dalem idup niki. Setiap kemanfaatan-kemanfaatan saq pelungguh de tiang dait leq dalem idup niki, araq sopoq langan dateng adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki harus tetu-tetu yakini isiq ate pelungguh de tiang niki. Ndeq naraq saq mampu yaq tolaq kemudaratan, tolaq kesengsaraan, tolaq penderitean leq dalem idup pelungguh de tiang niki, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki inti langan tauhid, harus tetu-tetu nyadu yakin percaye bahwa ndeq naraq saq mampu yaq datengan kemanfaatan, ndeq naraq saq mampu yaq tolaq mudarat leq diri pelungguh de tiang niki, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki simbol langan kalimah la ilaha illallah. Nah, nikelah makne bahwa mamiq beliau nike Abdullah, bahwa pelungguh de tiang niki apabile buat merase jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harus tetu-tetu jari hamba Allah, harus tetu-tetu yakin bahwa ndeq naraq saq kuase mampu yaq datengan manfaat, ndeq naraq saq kuase mampu yaq tolaq mudarat leq dalem idup pelungguh de tiang niki, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye buat temili mentelahan, nggih, paham-paham, sekediq-kediq tulah menu, sekediq-kediq tulah menu, sekediq-kediq tulah menu. Nah, nike ie menyimpang langan kalimah tauhid. Sengaq ndeq naraq saq mampu yaq datengan mudarat, ndeq naraq saq mampu yaq tolaq, ndeq naraq saq mampu yaq datengan manfaat, ndeq naraq saq mampu yaq tolaq mudarat leq diri idup pelungguh de tiang niki kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lah sejatin saq keparan aran tauhid. Segale selapuq lakeh saq terjadi leq idup pelungguh de tiang niki, ye sampun tetentuan doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman pelungguh de tiang niki telahiran ojok dunie niki. Maraq kuman pecah seribu, ndeq tetao yaq nyimpang langan napi saq sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal sakit ongkoq. Nah, saq sakit ongkoq nike ye sampun tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa leq saat nike sakit ongkoq. Nah, kemudian beli tekuder atau bodrek, inem tebodrek. Saq beli tekuder, saq inem tebodrek nike pun ye araq ketentuan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq engkahan sakit ongkoq nike pun sampun araq ketentuan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari araq sopoq hebat Allah Subhanahu wa Ta'ala nike dah. Saq tentuan sakit ongkoq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tentuan inem bodrek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tentuan yaq engkah sakit ongkoq leq saat saq inem bodrek nike pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq napaq bodrek nike engkahan sakit ongkoq. Sengaq lueq dengan sakit ongkoq, inem bodrek nike tetep sakit ongkoq. Lamun ndeqman tetentuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq engkah sakit ongkoq. Nah, nikilah saq perlu pelungguh de tiang yaq wikanang leq dalem bulan Maulid niki, sengaq ye simbol pun abah beliau, mamiq beliau aran Sayyidina Abdullah. Adeq tetu-tetu pelungguh de tiang saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki jari umat saq bertauhid, saq yakin nyadu percaye leq dalem ate angen pelungguh de tiang niki bahwa ndeq naraq saq mampu yaq datengan manfaat, ndeq naraq saq mampu yaq tolaq mudarat, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq kedue, umin beliau nike adalah Siti Aminah. Aminah nike maknen aman, dame. Nah, sai-sai saq nyadu percaye ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kemudian bertauhid maraq saq baruq nike, jadu yakin percaye ndeq naraq saq datengan manfaat, ndeq naraq saq tolaq mudarat leq diriq nike kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti yaq tekican aman, yaq tekican tenang, yaq tekican dame ate isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian saq ketelu Suwaibah. Suwaibah nike saq jari tukang susuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwaibah nike ie budak isiq Abu Lahab. Aran care lain ie tejual beli manusie, ie bedoe peken tebeli manusie. Nah, Suwaibah nike ie tebeli siq Abu Lahab. Jari budak Abu Lahab. Nah, karne siq seneng Abu Lahab, saq tebadaq entan napi aran nike, sebiniq siq semeton nike, Siti Aminah saq bijean Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiq seneng, isiq cemoh nike, ie buq kemerdekaan, ie buq bebasan Suwaibah nike, engkah jari budak. Nah, beliaulah nike saq jari tukang susuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq kedue. Tentu saq pertame nike saq jari tukang susuan beliau adalah umi beliau sendiri. Saq kedue adalah Suwaibah. Nah, Suwaibah nike ie simbol langan sawab, pahle, maknene balesan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq sai-sai saq benabi eleq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beikutin ajaran utame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tauhid. Jadu percaye yakin ate angen bahwe ndeq naraq saq datengan manfaat, ndeq naraq saq tolaq mudarat eleq diriq, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, yaq tekican aman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem idup. Saq kedue, yaq tekican balesan atau pahle isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie makne Suwaibah nike adalah pahle. Pahle nike secare syariat makne balesan langan amal-amal solah saq sampun pelungguh tiang nike gaweq. Kemudian pahle secare hakikat arti nike selalu menyadari, merasai pertolongan Allah isiq tao gaweq napi pun saq pelungguh tiang niki gaweq. Ie pahle secare hakikat. Selalu merasai pertolongan Allah isiq tao gaweq napi pun saq pelungguh tiang niki gaweq. Nah, dengan pelungguh tiang beriman ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian ikuti ajaran beliau, ajaran utama beliau adalah bertauhid, maka saq pertame yaq tekican adalah ketenangan, keamanan eleq dalem ate. Kedue, yaq tekican pahle atau balesan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq keempat, saq paling berjase leq kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Halimah. Halimah nike ie keturunan bangse Sa'ad, nike ie bekene Halimatus Sa'diyah. Sehingga beliau nike ie suku Sa'ad. Ie betekene Halimatus Sa'diyah. Nah, beliau nike saq ketelun jari tukang penyusuq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, nike simbol Halimah nike halim artin lemah lembut. Sai-sai saq kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertauhid, yakin percaye nyadun bahwe ndeq naraq saq datengan manfaat, ndeq naraq saq tolaq mudarat eleq diriq, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq ngican ketenangan eleq ate, kemudian yaq teican balesan, ketelun yaq teican lemah lembut isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah simbol empat saq paling berjase, nggih, eleq kelahiran Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nike. Pertame Sayyidina Abdullah, kedue Sayyidah Aminah, ketelu Suwaibah, keempat Halimatus Sa'diyah. Nah, nike saq baruq nike adalah makne langan saq empat nike. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-menerus ican pelungguh tiang niki kelebihan rezeki, Sehingge setiap dateng bulan Maulid maraq entan sakniki, pelungguh tetiang mauq sempat besedekah, mauq sempat kumpulan betoq sahabat, betoq keluarge, nggih, kumpul dalem rangke tejalani silaturahim, saq pade jalani perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq pelungguh tetiang tecontohan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, saq terakhir, setiap pelungguh tetiang zikir malem Selase leq taoq sakniki, tengiring beriuk-beriuk beniat bahwa zikir la ilaha illallah saq pelungguh tetiang yaq sebut leq taoq sakniki, ini setiap malem Selase, tebeniat ie siq yaq tebus diriq langan siksaan api nerake. Pire-pire tande zikir, ada zikir 100, satak, bahkan 1000, tetep niatan, nggih, leq taoq sakniki. Ie isiq yaq tebus diriq langan api nerake. Sengaq sampun tiang sampeang leq malem Selase saq juluan nike, bahwa sai-sai tezikir la ilaha illallah 70.000, kemudian berniat isiqne tebus diriq langan siksaan api nerake, yaq tebebasang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan siksaan api nerake. Bu mangkin tekredit entan tetebuh, nggih. Pire saq mauq pokok saq berniat, ie isiq yaq tebus diriq langan siksaan api nerake. Nah, jadi sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.